Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Бехк ма билла, ас салам делларий хьоьга? Хьо чохь приход тухуш ма вац, чу ма веана салам ца деллара? Дага хӀума ма дайталахь, сайн после аварии волуш память жима ледара ю хьуна сан, и дӀа ца ялийта молха ма ле ас. Представить ден, дицци-кх ас и. ТӀаккха ахь хӀун де хаьа, и хьайн лазар чӀагӀдале хьо чохь эца гӀертарг хьаэца. Нийса бах, хьожа со. Салам делларий те ас? Алай-лай ма хасумаш хилла кху лофтмайн чохь. Брат, хӀара куртка хӀун доьху шу? ДӀавала, дика куртка ю хьуна, 10. 10 тысяч, да? ТӀаккха сайн диц дале сразу дӀалой ас? Хьайна атта хир ду кхунна. ХӀа? Беркате дойла. ХӀара ма хаза куртка ю. Брат, хӀара хӀун доьху шу? Хьажа, пекъар, ма боккха бала бу-кх хьоьгахь. Иттаннах йоьхкина аьлла йиш йолуш ду вай, дуй бохуш, пхеаннах йита? Пхеаннах, да? ДӀавала, сразу оплату ас. Хьайна атта хир ду кхунна, со кху чохь продавец бен вац. А, чем чот яцар. ХӀара юкъа суна езарг. Кхунна мах бу? Цунна-м чот яцар, просто хьайна йита. Просто? Да. ДӀавала, чӀогӀа акция ма нисъелла суна-м. Хьуна нисъелларг акция яц, хьуна суна нисъелла акцига хьажа. Кхин хӀумаш хьажалахь цигахь. Дера хьожур ву иза, мичахь ву? 85,90. Нийса дуй, брат? Ду, нийса, 1500 тум ду. Кстати, хьо чуьра хӀумаш эцча вай подарок луш, лофтмайн носкиш ю. Ничего себе! Так, хӀинца ахь кхара хӀун долу аьлча, расчёт йийр ю-кх ваьшна. ДӀахьо, брат. Ма честный кӀант ву. ДӀахьо. Давай. Так, карта дайтина, 130 плюс 300, нормально. Саламу алейкум. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла вай лофтман магазин чу. Первый раз веана вуй хьо? Вац дера, тӀоьрмиг саниг гуш вац. Малх мелара? Мелар, машен чохь дара. Хьажа, ахча вац доьжера. Вац доьжера, а моментом воспользоваться дера. А вала. Мужской магазин одежды Loftman — это огромный выбор, превосходное качество и доступные цены. Если вы хотите выглядеть стильно, мы ждём вас. Наш адрес: город Аргун, Шоссейная, 1Б. Добро пожаловать в Loftman!